Tallinna kommunaalvaldkonda juhtiv abilinnapea Pärtel-Peeter Pere soovitas linlastel keerulised ilmaolud ära kannatada ning leppida, et selliseid olukordi tuleb ka tulevikus ette. Tallinn korraldab tasuta koolitusi jäätmete liigiti kogumise kohta, et suurendada seeläbi elanike teadlikkust jäätmetekke vähendamise vajalikkuse osas. Kokku toimub 75 koolituskohtumist. Tere vaatama lumiseid Tallinna uudiseid. Jüripäev viskas maha omajagu lund ja selle koristamisega jäi linn hätta. Liiklus oli tavapärasest aeglasem, ehkki autosid oli väljas tunduvalt vähem. Tallinna kommunaalvaldkonda juhtiv abilinnapea Pärtel-Peeter Pere soovitas linnastel keerulised ilmaolud ära kannatada ning nautida looduse vaatemängu lisades, et lumekoristus võtabki aega ning igale tänavale nad ei jõua kohale lund koristama tulla. Tallinn uppus taas lumme. Öösel sadama hakanud lumi oli hommikuks tänavatel ja kõnniteedel ühtlase kuni paarikümne sentimeetrise kihina ja ehkki saad hakkasid lund juba öösel lükkama, jäi hommikuks ikkagi üsna palju koristada. Suurim graafikust maha jäämine oli kella 7 ja kella 9 vahel ja suurim hilinemine oli 15 minutit, ehk siuke klassikaline tipptund, aga mitte midagi hullu, praeguseks olukorraks on ühistransport graafikus. Kesklinnas, kus toimus sõiduautode vaheline avarii, mis tekitas siis selle 15 minutilise hilinemise, muidu kõik on sujunud väga hästi. Täna hommiku ma arvan, et oli ühistransport kõige turvalisem liikumisviis Tallinna linnas. Abilinnapea Pärtel-Peeter Pere ei leidnud tiheda ajagraafiku tõttu aega intervjuud anda. Linnapea Jevgeni Ossinovski linna puhastamisega lumest päris rahule ei jäänud. Noh, ega seda, et aprilli lõpus nii palju lund sajab, et seda vist ei oleks üldiselt väga oodanud, mina vähemasti, aga keskkonnakommunaalamet muidugi oli selleks valmis ja eks tehnika on ööst saati töötanud nii hästi, kui on osanud, loomulikult hommikutundidel sellega kuidagi rahule ei saanud jääda, aga loodan, et kõik siiski jõudsid turvaliselt pärale. Ei ole esmakordne, kui aprillis siiski lund sajab, nii et kuigi me tõesti olime väga kevadkoristuse lainel, et juba linn puhtaks saada kevadeks ja suveks, et saaks tänavad puhtaks ja koristatud. Suuremad tänavad olid sõidukite liiklemise jaoks hommikul sobilikud, aga pilt oli kindlasti ebaühtlane üle linna ja kindlasti väiksematel tänavatel ei olegi lepingupartnerid kohustatud ka nii kiiresti reageerima. Aprilli lõpus maa sadanud lumi on just kui proovikiviks uuele linnavalitsusele, kes lubas kõnniteid koristama hakata. Aga nagu öeldakse vanas Eesti ütluses, suuga teeb suure linna käega ei kärpse pesagi. Lumesadu peale lõunal lakkas, aga lume koristamine kestab siiski edasi. Praegu päevasel ajal on kindlasti kogu tehnika meil väljas, et meil on üle 110 ühiku siis tehnikat, sahad, puisturid, erinevad muud tehnikat ning cirka 100 inimest on meil käsitööbrigaadides samuti väljas. Et koristame seda lund nii palju ja niimoodi vahetustes, et nii kaua kuni saame tänavad puhtaks. Tallinna abilinnapea Margot Roosa väitis televisioonis, et alaealised tellivad toidu kulleritega alkoholi. Volt Eesti esindaja Piret Pert ütles, et puuduvad tõendid, mis viitaks alaealiste alkoholi ostudele. Bolt Food teatas samuti, et nende kulleritel on kohustus dokumenti küsida. Mõlemad ettevõtted rõhutasid, et on teadlikud Tallinna murest ja teevad linnaga igakülgset koostööd. Aga Tallinna politseiorkester sai omale uue kodu Tallinna munitsipaalpolitseiga ühes majas. Praeguseks on orkester juba end sisse seadnud, noodikogu on üle toodud ning toimunud on ka esimesed proovid. Niimoodi õnnistas Tallinna politseiorkester sisse oma uue kodu munitsipaalpolitsei majas. Harjutusruum sai avar ja orkestrile paslik. Orkester jõudis nagu koju, et tõesti see on nüüd nende harjutusruum ja selline korralik kaasaegne harjutusruum. Ta on soe, siin ei puhu, ta on akustiliselt
väga palju sobilikum, ehk siis täiesti sobiv puhkpilli muusika ja üldse orkestri proovide jaoks. Natukene võib-olla veel seda akustikat peame vaatama, et saaks paremaks, aga üldiselt meile kõigile väga meeldib siin. Eelmine prooviruum oli mõnikord just kui õudu suunenägu. Mõnikord talvistel hommikutel oli seal saalis 9 kraadi sooja, et oli vaja panna puhurid tööle ja siis sai hakata alles mängima. Et tegelikult päris palju asju lahenes seoses selle kolimisega ära. Tallinna politseiorkester esineb nii linnasündmustel kui muudelgi tähistamisväärsetel tähtpäevadel. Järgmine suurem kontsert on aga eriti pidulik. 7. mail meil on suur kevadkontsert Estonia kontserdisaalis, kus astub üles suur koosseis, täist koosseis ja big band ja on erinevad solistid. Ootame, et saal oleks täis, sest piletihind on hästi soodne. Kui soodne ta on siis? 5 €. Kuna elanikele on seoses jäätmete liigiti kogumisega palju segadust ja vale arusaamu, korraldab Tallinna aasta lõpuni linlastele tasuta koolitusi. Näiteks võiks suur osa segaolme prügist leiduvast olla hoopis pakendi prügi hulgas. Ka meie uurisime, kuidas keskkonna teadlikult jäätmeid liigitada. Peagi rakenduv jäätmetasu muudab tulevikus segaolme jäätmete äraveo oluliselt kallimaks, kui see seni on olnud. Seega tasub juba praegu harjutada jäätmete liigiti kogumist. Ehk elanike teadlikkus on jäätmekäitluse osas oluliselt paranenud, tekib segaprügi ikka liiga palju. Kui me vaatame segaolme jäätmete mahutit, siis suurem enamus seal ongi pakendi jäätmed. Et kui me pakendid paneksime õigesse kohta, siis segaolmet jääb järgi üsna vähe. Junti rõhutab, et on oluline kindlasti koguda eraldi biojäätmed, kuna need rikuvad ära teised jäätmeliigid. Ent kas pakendid tuleks enne ära viskamist puhtaks pesta? Oluline on see, et pakend ei määriks ära teisi pakendeid. Seda ei pea pesema, kui on loputusvõimalus, võib loputada. Aga võib ka näiteks niimoodi, et kui on salfrätik, majapidamispaber, sellega pühkida suurem kogus ära. Kui õlipudel on korralikult kinni keeratud, ta on tühi, võib rahulikult ta panna lastpakendi jäätmete hulka, ta ei määri teisi pakendeid ära. Muide pakendi hulka saab panna ka kosmeetikatoodete taara, mille puhul on samuti oluline pakend sulgeda. Tihti võtab jäätmete liigiti kogumise indu maha kahtlus, et hiljem kallatakse kõik sorteeritud prügi kokku ning nähtud vaev on asjatu. Käisime Eesti keskkonnateenuste pakendi sorteerimiskeskuses uurimas, mis kodus liigiti kogutud prügist edasi saab. Siin võetakse välja klaasi, sega pakendi seest paperit, erinevad plastid ja ka joogikartongi. Et plastid tehakse enamasti graanuliks, mis siis lähevad uute plastiste toodete tootmiseks. Klaaspakeni puhul võib kindel olla, et 100% sellest läheb ringlusesse. Et paperist tehakse uutus paperimass, metalli suletatakse uuesti metalliks ümber ja joogikartongist siis kas ta saab teha ehitusmaterjali või siis võetakse sealt paper, millest saab uusi pabertooteid. Põhimõtteliselt võib öelda, et pool sellest läheb ringlusesse ja teine pool läheb siis energia sooja tootmiseks. Alates eelmise aasta kevadest on Eesti inimesed saanud oma dokumentide väljastust kohana valida lisaks PPA teenindusele ka Selveri kaupluseid üle Eesti. Selline võimalus on osutunud inimeste seas üsna populaarseks. Esimese aasta jooksul telliti Selverisse 33 561 isikut tõendavat dokumenti, mis on 8% kõikidest viimase aasta jooksul väljastatud dokumentidest. Populaarseimad dokumentide väljastuskohad on Harjuma Selverid. Esikohal on Kadaka Selver, kuhu telliti üle 2000 dokumendi. Sellele järgnesid Järve, Kolde, Peetri ja Kakume Selverid. Peamine eelis, aja kokkuhoid, et võimalus ühendada poe külaskäiguga siis ka dokumendi kättesaamine ja lisaks ajakokkuhoiule siis suurem valiku vabadus seda aega valida, et meie kauplustes saab siis põhimõtteliselt 9-22 esmaspäevast pühapäevani. Teenuse osutamine poodides on sama turvaline kui PPA kontorites. Selveri töötajad on läbinud vastava koolitusegi. Praegu saab Selverites kätte kogu PPA poolt väljastatavate dokumentide spektri. See teenus on tasuline, see maksab täisealisele inimesele 7,30 ja alla 15-aastasele pensioniealisele ja puudega isikule maksab see 4,40. Tegelikult me oleme teinud ka siseministeeriumile ettepaneku, et siis taotlejad, kelle
kes valivad dokumendi kättesaamise asukohaks Selveri, siis nende riigilõiv taotlemisel oleks soodsam. Eelmisest aastast alates saab dokumente tellida 42 Selverisse ja 18 PPA teenindusse üle Eesti. Kauplused, kust on võimalik dokumente kätte saada, leiab PPA kodulehelt. Kadrioru pargi Orangeriis käib kibeehitustöö, sest juulikuus peab hoone valmis saama. Tegu on esimese pargikunsti esitlemise keskusega Eestis, kuhu rajatakse välja vahetatava ekspositsiooniga talveaed. Kadrioru pargi Orangeriis ehk aednike majas on tulevikus üks osa ruume ainult lilleaedniku mängumaa. Ehk just nendes klaasseintega tubades hakatakse üle talve hoidma emataimi ja paljundama dendroloogilist pärandkultuuri. See on see koht, kus me saame nüüd hakata ette kasvatama. Sest see on kõige soojem ruum ka talvel iseenes, sest me saame siin paljundada, saame teha pistoksi, saame pikeerida. Aga see suur ruum, kuhu iseenesest talvel publikud ka elasta, et see on siis selge, kuna tegemist on oranžeriiga, siis siia tulevad ka Kadrioru pargi esimesed apelsinipuud, mida me hakkame siis üle talve siin hoidma ja suvel siis parki panema, plus loorberipuud, plus mida ainult fantaasia võib ette kujutada. See lilleaednik, kes hakkab siin kunagi tööle, ta ikka kirjutab täiesti uue lehekülje Tallinna iluaianduse ajalukku. Publikule jääb aga tulevikus avatuks talveaia osa aedniku maja keskosas. Sõna talveaed ütlebki ju seda, et ka suvel ju siia asja ei ole, sest et suvel viiakse valdav osa siit asju ikkagi parki. See must sein, et sellest saab tegelikult taimesein. Ja see taimesein hakkab olema täiesti teissugune, kui me oleme harjunud täna neid nägema, et nad on staatilised. Ei, see sein ei saa olema staatiline. See hakkab üllatama. Talveaed on plaanis tuua ka praegu mööda linna laiali olevad taimed, näiteks Nikolai Strelitsia, tagasi tulemist ootab ka imeilus Oga Kaav. Aiandusmaailma kõige olulisem ruum saab aga asuma hoopiski keldrikorrusel. Siin me hakkame säilitama seda ajaloolist genofondi, mis on ju meie eelkäijate poolt nii Tammisaare parki kui Kadriorgu istutatud, nii Hans Lepp kui Georg Kuppelt. Et nii seemned kui pistoksad, kui pookoksad, et nad kõik tulevad siia. Et see on nüüd tõesti siis sellise iluaianduse, sellise pärandi esmakordne selline säilimise ja paljundamise võimalus, millest me oleme rääkinud aasta kümneid. Orangerii on samal kohal asunud aastast 1835. Jupp kunagisest seinamüürist on ka taastatud ja eksponeeritud. Publikule avatakse Orangerii Kadrioru sünnipäevaks juulikuus. Kolmandal aprillil kell 8 õhtul toimub Jüriöö pargis Jüriöö ülestõusu 681. aastapäeva tähistamine. Traditsiooni kohaselt toimub tseremoniaalne osa, aukülaliste pidulikud sõnavõtud ja vabaduslõke. Lisaks ootab ees külalisi võimalus näha Jüriöö tähtede üleandmise tseremooniat. Aastapäeva puhul toimub vahipataljoni poolt ka tervitussaluut. Jüriöö ülestõus algas Jüriööl 23. aprillil aastal 1343 Harjumaal ühel mäekünkkel asuva maja süütamisega. See andis märku, et kooskõlastatud ülestõus on alanud. Eestlased valisid endi hulgast 4 kuningat ja kogunesid 10 000 mehega Tallinna alla. Lasnamäe linnaosale on see ajalooline sündmus oluline just seetõttu, et 13. mail 1343. aastal toimus Lasnamäe veerul sõjamäe lahing. Liivi ordu ja eestlaste maleva vahel toimunud lahingu paika hakati rahvasuus nimetama sõjamäeks, mis praegu on ka üks linnaosa asum. Sünoptik Ele Pedassar ütles, et viimati oli üripäev nii lumine 1988. aastal, lisades, et kolmapäeval on juba lootust helgematele ja kevadistele oludele. Nädalavahetusel aga näeme Pedassare sõnul juba ilusat kevadest ning uuel nädalal ehk isegi üle 20 graadi sooja. Vaatamegi otsa Tallinna ilmateatele. Kolmapäeval on pilves selgimistega ilm, kohati sajab vihma ja lörtsi, puhub lõunakaare tuul puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Sooja on kolmapäeval kuni 7 graadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm, mitmel pool sajab vihma on näikese oht. Puhub ida ja kirde tuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis ning sooja tuleb neljapäeval 4 kuni 6 graadi.
Reedel on ilm pilves selgimistega, kohati sajab hoovihma. Puhub lõuna ja edelatuul puhanguti kuni 18 meetrit sekundis ja sooja tuleb reedel 4-9 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järel vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!